si meriah ukur, la lupa kita bujur kita man Dibata, i bas nangkih-nangkih matawari enda, berena denga kita keadaan mejuah-juah i bas barongta enda. Enda acara nampelken gelar kempu, kempu kami. Enda man anak kami si diberu ras kela kami Sugeng. Selamat kam kerjaken dua versi, sada acara kempu si erjabu, sada me enda nampelken gelar kempu kami Brian. Ande kami bolangna sukses atap kami sukses. Kerna bagi kami bolangna, walau pe kami merak-erak, nderbih nari kami jenda, la lit si rontang. I bas perpan kami pe menjile ban kena, i bas perpinem kami pe seh jilena ban kena. E makana, ame, kela kami Sugeng, i bas perkatanndu ku rumah kami bolangna enda enggo seh, walau pe memang kami bolangna la kin mbue jenda, ande mamana me terem. Ande jenda beda ingan kami. Memang kami sama-sama Meliala, kami enggo bolang. E maka jenda nari ku pudi. Hah? Ue, bolang. Ersehatna kena duana. Kempu e pe ersehatna kenca nampelken gelarna ku mamana. Bagi mamana lah pagi ia persehatna kerina. Gadang belinna pagi bage pagi Brian kempu kami. Bujur. Iya, nda. Sabna rebih nari pe Dibata nge si ngara-ngara, makana berena kesehatan man banta kerina. Bujur lebe man namberu kami, Ginting mergana. Jenda kam resmiken gelar kempu segelah buat tambar, ma anakku ras kela. Maka gelah sehat-sehat pagi kempu jenda ras ku pudin, kena pe ersada arih kena. Ola rubat-rubat. Rubat banci nakku, tapi ande tah kami. Makana arak-arak kena kempu, kasa kena ngasup ras beluh, sekolahkennya segelah pagi, seh sura-surana ras sura-sura kena ya. Aku pe labo melala gedang ngerana, bujur. Iya, bujur i bas kesempaten enda, bujur ka ninta man Tuhan, sebab berena kesempaten man banta guna pulung i bas paksa enda, lit i bas keadaan sehat dingen mejuah-juah. Ya, jadi jenda selamat ning kami man Silih bage pe Ujang, i ja enggo itabelken kerna gelar bere-bere kami. Ya, jadi mungkin enggo me ndekah irencanakenndu i bas wari si sendah enggo terlaksana. Ya, kami pe erpenggejap maka enggo kuh sangkep nggeluh i tengah-tengah jabundu. Lit anak dilaki, lit ka anak diberu. Ya, erpengarapen kami ku lebe wari enda, amin gia teh kami ngelatih kapndu piga-piga wari enda. Ya, i bas dahin si bagenda tambahlah keriahen ukurndu. Arah tambah keriahen ukurndu e, ersehatna ka kam ku lebe wari enda. Sebab lit ka nge rencana si akan ilaksanaken dalam waktu dekat enda bage. Jadi, sehat-sehat kam duana, em pengarapen kami, kami kalimbubundu, gelahna, ya, banci ka pagi i bas dahin-dahin si reh enda pe, banci ka sidalanken terulin bage akap kami. Ya, jadi, man bere-bere kami, ya, tentu kami sebagai mamana erpengarapen, i bas enggo itabelken kami ndai gelarna, enggo igetukken kami ndai cupingna, guna nabelken gelarna, ya, ku lebe wari enda pe bere-bere kami ersehatna. Ya, jadi bas tumbuh kembangna pe lupa ka ia ngindet, lupa ka ia magin. taren ngayaki gedang belinna. Janah i bas ia enggo pe pagi mbelin, adi lit sura-surana banci ka isehi Dibata bage iakap kami. Kami pe labo beluh gedang ngerana. Nterem kami i jenda kerna mama i bas bere-bere kami enda. Ia, nterem si nambahisa bage iakap kami. Apai ka kita si nambahisa? Bujur. Kataken man Dibata, iberena dengan kita kesehaten alu kejuah-juahen i bas barong-barong enda. Man Ujang ras turangku, ia, selamat kam Jang, i bas nampeken gelar bere-bere kami. Sehat-sehat bere-bere kami, seh sura-surana, kam pe ras turangku sehat-sehat, ola kaden pe tambah tolena, ola melalasa rukur Jang, karna adi kita melala ertangkel, melala jeni kesehatenta pe kurang. Jadi, man kam ras turangku, e ngenca toto kami, sehat-sehat kam Jang, ras bebere kami pe sehat-sehat ia kerina. Bujur si barem. Kataken man Tuhan, sebab alu pengarak-ngarakna maka kita banci seh ku inganta pulung enda. E makana, bagi aku pe Risma, ola melasa kam rukur ras kela, adi mbue usur kari tangkel-tangkelndu dah kam, kam pe labo sehat, la kari nari terurusindu kempu kerina. Jadi, emca cakapku man kena, aku labo beluh nggedang ngerana, bujur. Ata wari enda dat denga kita pulung i bas barong-barong enda. I jenda ngerana aku sitik man beru kami, bage pe man turangku kami. Selamat ning kami Ujang, i bas kam enggo nampeken gelar bebere kami. La man ukuren kerina Ujang kita nggeluh bas doni enda, lit guapa pe si man nanamenta. E maka ula gedang-gedang ukurindu gelah kam pe sehat-sehat ras turangku kami. Man bebere kami pe, i bas enggo iampeken kami gelarndu e bebere, sesehat kam. Lupa ngindat ngayakken gedangna. Aku pe si barenda nca bujur. Ande enggo dung ninta maka kututup. Jenda man bebere kami lebe, sebabna e nge puncak acaranta. Man bebere kami, jenda nari ke depanna bebere, sehat-sehat kam, lupa kam ngindet, lupa kam magin, ndatken gedang mbelinndu. Ande rajin ku rumah mama, aturna sehat, la sehat pe. Jadi, man bandu pe turang kami, ras silih kami, ndai enggo lit turiken bagi impal kami, la man ukuren ningen, man ukuren. Tapi ande ningku pe la man ukuren, los kerina. Sebabna zaman gundari banyak berpikir banci ban stroke, ban kumat lambung. Jadi gundari la man pikiren, jala dungna arih. Arih si nomor sadana. Kai pe si picet ande arihken lapang kerina. Jadi menurutku, sebabna ande la man tangkelen ningen la kin mungkin. Tapi nibagi-bagi ia. Ande la keri ngukurisa kena ras silih, arihken. Sebabna lit kerina solusina. Ola kari taren ertangkel, kena pe la sehat ras silih ras turang kami, erlangna terlaksanaken nderek kari jadi ini. Em kupindo, sebabna kita bakal lit denga nge perjumpanta lain si enda, menurutku dalam rangka dekat enda. E maka, ola kena erbiar ras silih, ande ja si la bias, la keri kena, Erkata kena man kami kalimbubundu nterem. Nterem kita. Bage pe bagi silih pe nterem nge kuidah kena senina sembuyak. Jadi enda siarihken je, mele lebih gampang ia, tangkelenndu pe luas. La man tangkelen nge la mungkin, man tangkelen. Tapi ola terlarut-larut bas penangkelenndu. Ola kari tambah turah penakitndu. Enda menurutku, maka jenda nari ke depanna pe enda kuanggap bas acaranta enda enggo sukses, la lit alang alina, e maka mejuah-juah kita kerina, bage me kuakap, bujur. Pertama lebe kuucapken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur ninta man Dibata, i bas lias ras keleng atena, banci jumpa ras pulung kita i bas pendabelen gelar kempu kami Ginting mergana, si bere-bere Meliala kempu kam Tambar Malem Keliat mergana. Jenda erbelas lebe aku, aku me enda orang tua anak kami si sugeng enda, maka kutujuken lebe man bandu kam puang kalimbubu kami, kam Tambar Malem mergana, Kacaribu mergana, Sembiring mergana, rikut-rikut ras tambana sendalanen, la ketadingen kam rikut-rikut ras turangku mami kami. Mama silih impal ningku bas paksa enda, kukataken bujur man bandu kerina, i ja pe i bas kerehenndu, i bas pendabelen gelar kempunta enda, kam puang kalimbubu kami, tampak pulung kuidah kam kerina rikut ras turangku mami kami. Jenda lebe mama silih impal rikut ras kam mami turangku kami, aku sebagai orang tua anak kami si sugeng enda, melala tuhu kesalahenku. Erkite-kiteken i ja pe ngendesken kata pudun, kerna bas pendabelen gelar kempu enda, la arakken kami sebagai orang tua seh ku jabundu, peseh kata kerna bas pendabelen gelar kempu enda. Tapi mama impal rikut kam mami turangku kami, maka erkiteken la kuarakken pe, labo kerna kukarus-karusken, labo kerna kuaken pagi tanggung jawab anakku e, adi enggo me mbelin kuidah kempu kami ateku, labo bage mama silih impal, erkite-kiteken melala perbeben bas kami anak beru menterindu. Maka bas si enda, man bandu lebe puang kami, si tergelar kam singalo perkempun bas tengah-tengah jabu kami, anak beru menterindu, anak beru singikurindu Ginting mergana. Maka i bas si enda melala enggo kukataken bujur man bandu kerna maklum kepe kam kai si bas hadepen kami bas gundari enda. Maka bas si enda puang kami, Keliat mergana, Kacaribu mergana, Sembiring mergana, i melala tole kukataken kata bujur enda man bandu kam kerina puang kami. Adi lit denga ndai kata si terganjangen si banci endesken kami anak beru menterindu kata bujur enda man bandu, enda me sibelasken kami, tapi terjang-terjang kata bujur enda me ngenca beluh kami melaskenca man bandu. Maka enda me ngarah kucakap si endesken kami man bandu, mbera-mbera i bas toto pasu-pasundu. Kam enggo erbelas nandangi kempundu, kempunta, terlebih man bere-berendu permen kami ras bere-berendu anak kami, Ginting mergana ras permen kami si beru Sembiring. Ndatken pasu-pasu pagi ia bas katandu e si ibereken Dibata, simpar rejeki, mendapatken kesehatan pagi ia jenari ku lebena enda me nina kami. Jadi seterusna man kam lebe kalimbubu kami, Kam Karo mergana si tergelar kam bas jabu kami, kam si kaloken kalimbubu benna. Permen impal mungkin terjamah-jamah ndai ukurndu, i bas lenga seh ndai aku bas kerna kerja pendabelen gelar kempu enda. Uga kin situhuna ban impal kami e. Ande bage me kidah sanga ndai reh bere-bere kami e ku rumah ras anak kami e, ngendesken kerna kata pudun bas pendabelen gelar kempu enda. Tapi idah kami lenga kidah kami je impal kami e atendu, bage si terlambat situhuna ndai aku reh impal permen kami. Tapi mungkin-mungkin ban kita rusur ras njayah, tehndu uga pa perbeben si kuhadapi bas sanga gundari enda. Maka si enda pe kalimbubu, sanga reh pe sanga beberendu ku rumahndu sekalak ngendesken kata pudun, kerna bas pendabelen gelar kempu enda, e pe labo terikutken aku, ia reh ku rumahndu. Tapi bas si e, sanga pe erkata bere-berendu man bangku, uga nge ningku ndahi mama, Bapa, ande kam pe labo gedah banci ngalakken aku nina, nakku, enggo kam galang. Kempu e pe enggo ka belin. Bas bapa la ngasup e, em harus kam ngasup. Gua tanggung jawabku man kena. Dahi mamandu e Karo mergana Sugang ningku. Kai pe nindu nakku Sugang em impalku. Sia mendame Kampung Baru Kuta Tengah, ola bandu lit perbedaan. La kam ngasup kerina ngatakensa. Piga-piga kalak pe ikataken mamandu e gua kuban, ende bagem sanga bas aku ningku sanga man beberendu e. Tapi dah kami reh kang kam kidah impal. Keleng tu tendu nin beberendu enda. Maka enda pe pagi lit denga kerja si bakal reh ku lebe kerna perjabun kempunta. Bas tengah-tengah jabu bere-berendu e, ntah la pagi seh aku ku rumah ngataken pudun e man bandu, impal permen kami, ntah beberendu e saja ndek pe pagi, ola pagi bandu teridah, kerna labo bere-berendu e, kamlah pagi si ngajar-ngajarisa, ntah la pagi terlangkahken aku ngalakken beberendu e seh ku rumahndu. Maka enda pe idah kami enggo kam pulung je kerina i bas pendabelen gelar kempu enda, maka berekenndu ndai enggo pasu-pasu nandangi beberendu ras permen kami terlebih bas kempu e, maka jenda nari pagi yakin ras percaya kami, kam tuah kalimbubu ningen e, erpengayu kata ndai ayuken Dibata, kai si berekenndu ndai kata telah man beberendu, terlebih man kempu enda. Maka i bas kerehenndu e pe kalimbubu Karo mergana, enggo ikataken kami bujur si meganjang-ganjangna man bandu, bicara lit pe kam ndu lapasna, i ja pengelaksanaken bere-berendu e ras permen kami e, ola tama jadi ukurndu sangkut tang malah jadi ketua bayak ras kesehatan man kempunta e, terlebih-terlebih man kami kerina anak berundu Ginting mergana. Enda me ngarap aku cakap si banci itesken kami man bandu, aku sebagai orang tua bere-berendu si Sugeng enda si erbelas man bandu. Makana kalimbubu, erpengarapen aku jenda nari pe bai ku lebena, i ja pa kap ndu lit kelalen kesalahen bas bere-berendu e ras permen kami anakndu e. Edi pagi beluhlah kam rusur ngajarisa, gelah pagi kai si iarapkenndu, edi pagi si dalankenna bas tengah-tengah jabundu, sabna erkite-kiteken bas kam Karo mergana e, ande belagian pagi kam erbiar-biar ngajari bere-berendu e, mungkin pagi bene barang pagi ia dung dateku. Makana erpengarapen kami sebagai orang tua bere-berendu e, uga semestina kapndu si man arahenken bas bere-berendu e ras permen kami anak curundu e, elah pagi terus bere-bereken bandu. Erpengarapen kami anak berundu bage ngarap aku. Maka i bas kerehenndu enda pe, enggo melala kataken kami man bandu bujur kerina, makana enda pe kari, manlah kam lebe kari kerina kalimbubu kami, maka kam mulih bas ingan enda nari, gia pe bagenda-bagenda caranta enda bage me ningku. Jage seterusna man kam lebe kalimbubu kami. Kam si tergelar singalo perninin, kam Sembiring mergana Meliala, rikut-ikut ras kam singalo bere-bere, la ketadingen kam kalimbubu si pedemui kami, bas kam si tergelar singalo bere-bere. Enda pe silih mama impal, uga nge makana pelepas silih e, bengkile, si seh kenca ku tengah-tengah jabu kami, adi lit denga je tuhu bengkile enda si banci ngajar-ngajari impal kami e, ras turang kami e, tendu permen silih, Si enda aku mindo maaf man bandu kerina. Labo ateku la kuikutken kerna bere-berendu e seh ku jabundu ngendesken pudun, kerna bana pelen gelar kempu enda. Tapi erkite-kiteken situasi bas aku bage dengan cabancina. Maka jenda kuendesken man bandu cakap, kam kalimbubu kami Sembiring mergana, kam si tergelar Singalo Peringin ku ras bere-bere, ku ras kam kalimbubu si pendemui. Maka endam silih, erbelas aku bas paksa enda man bandu kerina kam kalimbubu kami, salah pe bere-bere e, labo ia si salah, aku sebagai orang tua si salah. Tapi bas kesalahanku pe mungkin labo unsur kusengaja erkite-kiteken bagem situasi ras aku lebe ras kondisi. Maka kupeluap me silihndu e, bere-berendu e, ngendesken pudun man bandu bas gelar penabelen kempu enda, maka si enda, bicara japa pe kapndu lit salah lepak. Pengeletakken bere-bere silihndu e kerna cakap man bandu guna ngendesken pudun bas penabelen gelar kempu enda, si enda mindo maaf aku man bandu kerina. Maka jenari pagi ku si lebena, usur pagi ajar-ajarindu, impalndu e bere-berendu e silih, gelah gua pagi si arapkenndu bage pagi si dalankenna, ntah mungkin pagi ke depanna labo pagi aku ngasap lalap ngarak-ngaraksa. E makana pagi buatna pe pagi kebijaksanan sendiri, sedi me si kuarahken kerna man bana cakap e me gemia. Jadi enda pe mungkin jenda ka aku erbelas, kelebe bas bulan siwah pagi teh seh kang pagi bere-berendu ras permen kami ngendesken pudun kerna perjabun sap kempu kami, ntah kala kabo pagi terikutken aku pe, maka sede pagi maklumlah kam kerina. Pulung kalah ka pagi kam kerina kam kalimbubu ras puang, i bas lakon kempu kami, i bas bulan siwah enda si akan datang. Maka japa kapndu lit salah lepak berendu e, silihndu e pe, enda aku sebagai orang tua si salah, tapi bas si salahku e pe, bageda-bageda kenda kondisi ras situasi bas aku. Maka enda mengalak aku si kucakapken cakap man bandu si kuendesken kata, maka ja kam enggo mereken kata pasu-pasu. Ndan man kempu kami, bere-berendu Ginting mergana, si bebere Meliala kempu Keliat, kempu Kacaribu, kempu Sembiring enda. Yakin ras percaya kami anak berundu, i bas totondu, i bas kam mindo ku Dibata, uga pagi si sura kempu enda, e pagi si dalankenna bekas totondu kam kalimbubu ras puang kami kerina. Maka enda me ngarah aku cakap si kuendesken man bandu kam kalimbubu ras puang kami, terlebih bas kam singalo bere-bere perninin kalimbubu bena-bena, bage pe kam puang kami singalo perkempun bas jabu kami, anak berundu, anak beru menterindu Ginting mergana, maka lebih kurang cakap enda man Dibata aku mindo ampun, man bandu kam kalimbubu ras puang kerina aku mindo maaf. Maka akhir kata aku bilahi cakap enda, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ia, kuakap man bandu. Ia, man bandu sejabaten. Kuakap enggo banci salihken gendang enda, petemken ia. Jenari man bandu, sehken kehamaten man kalimbubu puang si mereken toto ras cakap nandangi kam kerina bage pe man kempu. Ia, salihken gendangndu. Ia, lepada nari baba kam pilindung-indung, sehken kehamaten arah kam ngelandeki kalimbubu puang. Ia, asakndu kalimbubu kerina. Ue, enda asak kerina. Ginting mergana asak puang e. Ia, kalimbubu kami, asak ku tengah puang enda. Arah sabe sehken kehamaten. Ia, ku tengah kam kerina. Ia, kuakap begem kuakap kerna gendangndu kam puang kami. Ia, man bandu sejabaten, enggo banci bukui kerna gendangndu. Ia, enggo banci kam kundul kerina kalimbubu terus ku puang. Warahmatullahi wabarakatuh. Bujur ikataken man Tuhan, iberekenNa denga kita kesehaten, kejuah-juahen banci kita pulung i Kuta Porli enda. I jenda aku selaku kami, enda suaraku suara anak beru, mewakili kerina teman sedalanen, terutama selamat ningku man turang kami ras eda kami, i bas ngeresmiken gelar permen kami. Kenca enggo iresmiken e, sehat-sehatlah permen kami, lupa ia nindet, enggo bage tambah belinna, ras enggo pagi apa berguna bagi nusa, bangsa, dan negara. Ras pagi mehuli ia man kalimbubuna, mama, mamina, ras kekade si nterem. I jenda, man ua ras kaka, selamat ka enggo sukses kerjanta. I bas terlebih ngasa gundari enda, amin la gia gua perbahanen kami atau pengelako kami bas ngerjaken, ngeresmiken gelar permen kami enda, ntah lit kap ndu kurang pasna pengelako kami bage pe si idahiken kami, ntah ndai man pe kam kurang kap ndu tabehna, e lebih kurang ngelebihi rejeki bas kita, kurangi penakit bas dagingta. I jenda aku mewakili, bali nge cakap kami ras seninaku kerina. Bujur kuataken kerina man bibi, bengkila, senina kami, impal kami, bage pe anak beru kami, apai kam enggo erlatih-latih nampati kami i bas ngelakoken kerja kalimbubu kami enda. I jenda dah kam Dibatalah pagi labo Dibata ke. E maka idahndulah kam kalimbubu kami, Ginting mergana, gualah kami ngekep kena guna sukses kerjanta enda. E maka i jenda mindo kel kami pagi apai pagi kami ertenah, lampaslah pagi kam reh, melaunlah kam pagi mulih. Enca tambar bas kami. Sebab ande kena manja ban kami, minem te kena ban kami, nemen kena, melihe kena, kataken kena man kami. Jadi, kinirehenndu e nge si iarapken kami kel kami turangndu silihndu. Maka labo mbue pindoken kami, jenda nari kel lebena kita sehat-sehat kerina, gelah banci kita pulung pe alu si meriah ukur. Gelah pagi pe ertenah kami anak berundu bagi pe anak beru menterindu, lampas pagi kam reh, melaun ka kam mulih. Aku pe si barjenca erbelas, bujur kuataken man kita kerina, bujur. Sikataken bujur, geling-gelingna matawari enda pe nterem denga kita kerina. Man bandu Ginting mergana, ras eda kami, ras permen kami, ras orang tua. Kami anak berundu, tatap-tatapndu kami kerina. Tah gua nge ndai perukurenndu pepagi si jam 6 ndai. Lenga lit anak berundu ndai bas dapur ah. Gua pe kam ndai erbera-bera permen. Gua kin maka sekerajangenku enda bagenda sekalenda atendu. Ola tama ku pusuhndu, tamalah deher rejekindu. Sabna tehndu kami, bibi kami, turangndu e kerina, pedaoh-daoh, deba si kitik anakna, deba si enggo metua. E maka pagi, adi kam erkerja, buenlah katakenndu anak berundu ras anak beru menterindu. Maka ola sempat bagi si ndai permen, aku enggo natak ndai ilohku. Reh ka agi kami sada, reh ka sada, piah nterem kami dungna lang ande bagenda kari kami lalap, gua pa nge enda dungna ateku permennya. Nderbih nari ateku lesek natapsa wari e, ras si man dalanken kami. Ban nari rumah bengkilandu e ateku. Adi rumah ndai bengkilandu, enggo kutadingken ah nderbih permen, mekuah ka ateku nin bengkilandu e. Makana kam, ande rebuk reban kerja, teremenlah katakenndu anak berundu ras anak beru menterindu maka ola rontang lakonndu. Kami la nari ngasup permen. Lang ande nderbida kam impalndu e melala reh. Aku enggo kuakap jago, si diberu pe lit reh, si dilaki pe reh nge duana. Bage. Tapi pepagi ndai miskin ndauh ukurku. Agi lenga akapndu tanger belanga, lenga kam negah sada pe. Kai nina anak beru menterindu? Gua nge sekalenda beru Ginting e nina. Enggo metua ningku permen. Bage. Maka nola jadi ukurenndu teku. Sabna idahndu nge pepagi ndai da kam laun kami reh kerina. E makana jenda nari ku depanna persada-sada arihndu e, ande erkerja kam mbuen la katakenndu anak berundu ras anak beru menterindu permen. Maka ola pagi jadi ukurenndu gua bas pepagi ndai. Aku pe si barjem aku ngerana bujur. Nah. Basaku ras bibindu ndai engkai? Bulan 9 ninta ndai mikin. Bulan 9 erban kerja. Wajar la nterem katakenndu. Wajar. Wajar kelek. Cuman karena situasi, dincang erbanca agak ribet bage lang, wajar. Encege kuakap bangga kami. Bas usia bagi kena, kena enggo cinta ras budaya. Nin mine, piga nari ncang bapa e nya? Sada nari, muil-uil je piga kalak. Jadi bangga kami sebagai orang tua, bangga, sangat bangga, pertahankan itu permen. Kerina kam permen kami, kalian luar biasa ini generasi-generasi yang akan datang, bage. Pertahankan. Andai kila beda cara pikir kila ya, karena situasi, karena situasi. Enda kam ertenah, je pagi kam ertenah karena pikir kam, jadi beban, jadi beban pikir. Gua nge ende bas 2 bulan enda dua kali ertenah man kalimbubu. Wajar kam begena, bimbang kam ras permen si diberu. Kami ngangka, kami paham. Pertahankan itu permen. Lit ndai bahasa bas Aman Dame nari, ya kan? Karena kekelengen nina gua maka bage kena ertenah sekalenda man kami kerna kalimbubu. Dia tidak paham isi di dalam. Di dalamnya dia nggak tahu. Gua pa pemikirkenndu jenda perbeben nalokenndu bas pagin e. Ntah gua kang pagi reh man aka, man pikiren tendu arah permen si diberu. Tapi udahlah permen. Biarkan waktu nanti asal kita rakut ras sembuyak seninandu selesai kerina baban si mberat e. Pokoknya kita bersatu bagi sapu-sapu, ya kan? Ande sada ncang kam memang la lit tenaga, tapi ande enggo ersada kita kaiskenna kerina batu rintik ape. Oke? Kuakap pe kam la man ajaran kam, kai ka, ade kami, sekolah kami SKO, sekolah kai pe labo lo teh kami sebagai desa Jangencang, idah kami kam bage kerina, baik si diberu, baik si dilaki nguda-nguda, sangat bangga. Di lebe. Apus man bandu Ginting mergana ras permain kerina, semangat terus dikobarkan, terus jaga kesatuan ras persadan Ginting mergana. Oke, permen Thomas. Oke. Iya. Enggo bangga kuakap em sitik, tapi ola nangkih cuping kalimbubu kerina, la kari ka. Iya, udah mantap itu, udah mantap. Asa ngasup rasa gegeh kami, pekena kami. Oke, apa kita si nambahisa? Teman Tuhan, enggo ka iberekenNa kesehaten man banta kerina guna pulung untuk peresmian gelar permen kami bahwa wari si sendah. Aku labo beluh gedang ngerana, hanya saja mengucapken man turang kami Sugeng ras eda kami Risma, selamat kam enggo ngeresmiken gelar permen kami erdalan alu mehuli. Walau pe guapa cuaca, kai pe nina ndai bagi nande kami, yang penting sukses kerjandu, edi ngenca buaten. Kena tambah-tambahna, melala rejekindu, panjang umurndu kam kerina eda kami ras kam kalimbubu kami Ginting mergana, em ngenca bas aku nari, bujur. Ise kita? Mindo bujur aku man bandu, anak beru kami. Enggo sukses kerja enda ikerjakenndu, walau pe melala lang awatna, la lit bandu rontang bas jabu kami e. Bujur anak beru, anak beru menteri ras anak beru si ngukuri kami. La lit aku sakit hati lang. Karna maklum, aku pe maklum, kam pe metehndu, ningku ndai, maka bagenda situasi perjumpanta enda ma kukataken nge bandu sekalak-sekalak. Ai, makana bagenda nca perjumpanta, kalak si nuntut pe kueteh melala, cuman karna aku kang pagi pe, e maka bagenda nca kuban perjumpan enda, ma enggo metehndu kerina. Bujur. Pulungen si meriah ukur, bujur lebe sikataken man Dibata, gia enggo pe kote kula dagingta, tapi i bas geling-gelingna matawari enda tetap denga berekenna kita kesehaten ras kejuah-juahen man banta sekalak-sekalak. Jadi, i jenda aku lebe erbelas man bandu kam anak beru kami, rikut anak beru menteri, bage pe rikut ras anak beru si ngukuri. Enda me lebe aku pertama erbelas, mungkin cakapku enda kari, enda me kuakap cakap kami ras kerina Ginting mergana, baik kami si pengalon, si paribanen, bage pe ras sada dalanen sumbeak ku Sugeng. Anak beru kami, i ja karna kami erkerja baik ngeresmiken gelar, bage pe nderbih karna tepung tawar anak kami si diberu, si i ja karna peradatenna pagi nina sembuyak kami enda me kap i bulan siwah. Jadi, bas sada enda kerina anak beru kami, anak beru menteri kami, anak beru si ngukuri kami, pelaksanaan si enggo laksanakenndu guna nyikapken kerjan lakon kami enda kerina enggo erdalan alu mejile i banndu. La lit sada kai pe kekurangen banndu kerina, walau pe kami kalimbubundu. Labo beluh kami ngeletakenca si mehuli man jelma si nterem, baik ku kalimbubu puang, bage pe man bandu kerina. Jadi nakali anak beru kami, be pengalo-ngalo kami kam. Bage-bage penudurken kami isapen man bandu, dahi kami kam ku dapur, e pe ntah labo terlaksanaken kami. Enda ola sangkut-sangkut ukurndu, saja ngenca bage denga mungkin kebeluhen kami, kami kalimbubundu. Saja ngenca erpengarapen kami. Gelah jenda nari pagi ku wari-wari si reh enda, erbeluhnalah kam pagi ngajar-ngajari kami ras ngarak-ngarak kami, gelah uga pagi si mejile derek letakken kami ku jelma si nterem, begelah pagi si niharapken. Ola kam bosan-bosan, kerna idahndu nge enda daging kami mungkin enda nca kegalangen, tapi kerna persada arih kami sanga gundari la ersada arih kami. Kerna mungkin enda pribadi lebe ningku man sembuyak kami Sugeng, ande kara beren nderbih mungkin ia enggo merasa bombang. Nterem idahndu kami je, tapi mungkin sembuyak kami Sugeng rah Adi ngenca mungkin rah piga-piga ka sembuyak kami si Purli enda, si mungkin neman-nemani sembuyak kami. Mungkin Sugeng pe erbera-bera pusuhna. Tapi enda aku lebe pribadi, man kam lebe anak beru kami, bage pe anak beru menteri, bage pe anak beru si ngukuri, pribadingku lebe aku mindo maaf. Labo ate kami la reh ras edandu. Saja ngenca lit ka acara bas tugun sembuyakku, emkap aku si sembuyak nande, e maka kara ben nderbih aku la banci ku jenda. Enda me lebe ningku pribadi, ras man sembuyakku pe Sugeng pe kari, aku pe erkata maaf ka nge enda dage. Jadi na e maka bage ningku ndai, kerna lit nge denga pagi kerjanta si lebih terbesaren bagenda, e ola kam bosan-bosan ngajar-ngajari kami. Nah, jadi kami hanya banci ertoto gelah ulih latihndu e pagi. Baik kata turang kami ndai, memang e kin situhuna galar si man galaren kami. Kami pagi si lampasna reh, si melawenna kami mulih, enda me kuakap memang e kin. Saja ngenca kami tetap ertoto, kami kalimbubundu, gelah jenda nari ku wari-wari si reh enda, kam baik kam turang kami, silih impal kami, bibi bengkila, enda tetap kam ersehatna. Sehlah pagi kai kerina sura-surandu, bereken Dibatalah pagi rejeki si ersimpar man bandu, si ngasup kap Dibata pagi kam ngalokenca. Ras jenda nari pe kami ertoto kalimbubundu, gelahna mulih pe kari kita sekalak-sekalak bas kuta Purli nari, mulih kita ku rumahta dalam keadaan sehat ras mejuah-juah, la lit kekurangen sesuatu apapun. Enda me toto kami. Jadi, kata bujur nge enda ngenca mungkin si terbelasken kami man bandu. Adina lit ndai ganjangen kata bujur e, e pe kuakap enda me nibelasken kami. Sehat kam anak beru kami, baik bibi bengkila, turang ras impal kami, enda me ning kami. Jadina aku pe kuakap ande kerna erbelas man bandu, baik kam anak beru, pe anak beru menteri, rikut ras anak beru si ngukuri, enda me ngenca kuakap si terbelasken aku. Bujur. Ras bage pe. Saling puoh burung ban maka siasak kalimbubuta sekali, mungkin. Ayo. Oke, Saleh. Cek, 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 tes. Cek, cek. Cek, satu, cek. Cek, tes. Kuakap enda panggung anak beru kami lebe. Dung kari sede, maka bereken kami ka kesempaten man anak beru menteri kami. Karena warinta pe panjang denga, e me ning kami. Nya, apa lebe kam sernde man kam anak beru kami? Anak beru Ginting la lit arusna sekalenda. Beberena ngenca. Cuman kami yang nyanyi ini. Ui. Aye, aku cinta Nande Ginting. Kalau kau sayang padaku, Nande Ginting, kutukur pagi mobilndu. Aye, aku sayang anak mama. Kalau kau sayang padaku, Nande Edang. Dengarkan laguku ini. 50 umurndu, 20 umurku, enggo metuasa aku lanai pet. Aye, aku sayang Nande Ginting. Kalau kau sayang. Dengarkan laguku ini. 50 umurku, 20 umurku, enggo metuasa aku lanai pet. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah mentinggal pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Wow, wow, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Lika, lika. Ihi. Biarlah cinta menggebu-gebu karena mati kan. Ih, ih. Walah, kau keri kalak nyumbang.